La sirena del río y la sirena del mar. Érase una vez en un lugar donde los ríos y el mar se abrazaban, dos sirenas que mandaban en sus territorios, la sirena del río y la sirena del mar. Las dos eran muy hermosas a su modo, pero su rivalidad era como un fuego que nunca se apagaba, ¿sabes? La sirena del río, rubia como el sol que se colaba entre los árboles, y la sirena del mar, con su melena azul como el océano profundo. Ambas guardaban en secreto un amor por un joven marinero que navegaba los mares del Pacífico. ¿Qué situación, no? Este joven, ajeno al enredo que suspiraban las sirenas, seguía surcando los mares, sin sospechar el vaivén de corazones que dejaba a su paso. Lo que no sabían era que ese chico ya tenía novia en tierra firme. Un día, el destino los llevó a encontrarse en un punto donde el río se encontraba con el mar. Las sirenas se enfrentaron, con palabras afiladas como cuchillas. Oye tú, ¿quién te has creído para venir aquí a dar guerra? Dijo molesta la sirena del río, con sus ojos azules destilando rabia. Este marinero es mío, ¿me oyes? Mío y de nadie más. Así que más te vale dar media vuelta y no intentar separarlo de mí, ¿entendido? La sirena del mar no se quedó atrás. Tú no eres la única que puede sentir algo por él. También tengo derecho a amarlo. El marinero, confundido por la situación, intentó calmar las aguas turbulentas. Por favor, chicas, no peleen. Ya tengo una chica esperándome en la costa. No puedo corresponder a sus sentimientos. Ustedes son sirenas y yo soy humano, y amo a mi novia. Las sirenas se quedaron en silencio, con un nudo en la garganta. Lentamente, comprendieron que debían dejar de lado su rivalidad y aceptar la realidad. Lo siento mucho, dijo la sirena del río, con la voz temblorosa. No queríamos causarte problemas, solo queríamos expresar lo que sentíamos. La sirena del mar asintió con tristeza. Tienes razón. Fue un poco egoísta de nuestra parte. Lamentamos haberte molestado. El marinero le sonrió con amabilidad. No se preocupen por eso. Entiendo que el amor puede ser complicado. Pero ya saben, hay que seguir con la vida y aceptar las cosas como son, ¿no? Con el paso de los años, las sirenas superaron la rivalidad y se volvieron amigas inseparables. Se dieron cuenta de que tenían más en común de lo que pensaban y que podían ayudarse mutuamente y ser amigas. El marinero siguió con su vida en el mar, recordando a las dos sirenas que, en otro tiempo, compitieron por su amor. Por su parte, las distintas sirenas regresaron a sus reinos llevando consigo la enseñanza de que el verdadero amor no conoce límites ni rivalidad. Así que, en los rincones más profundos del río y en las aguas turbulentas del océano azul, la amistad entre la sirena del río y la sirena del mar floreció, recordándoles que lo más importante en la vida es el lazo que compartimos con los demás, sin importar los obstáculos que se nos pongan en el camino.